Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-aw laˇ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ hk'aw lo ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ hk'aw lo teˇ nyi ma G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e a shaꞈ teꞈ k'ai g'a piˇ-oˬ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2024 hk'awꞈ August ha pa 29 nyi, shiˉ peuˬ awˇ nyi, nuˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ ve 13 ka naˉ heˆ 4 maˬ. Haꞈ pehnˇ ve lehˬ, dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ leh ha k'aˉ puiˉ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve lehˬ, maˇ hkawehˇ puiˉ maˇ caˆ muiˬ puiˉ, nyi ma uiˍ ve mvuh ve maˇ cawˬ. Haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ ceuˬ ngaˇ ceuˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ co-e lehˬ, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ ready made le, laꞈ haˉ caˇ g'a, yehˇ g'a, dawˬ g'a tuˬ awˬ pon te taˍ ve awˬ co-e hpehꞈ ve law. Chi pa taw, coffee teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo, nuˇ cuˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo three in one, four in one teˇ hpaˍ cawˬ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ le, teˇ htiˇ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ, aˉ lehꞈ mehˍ kaꞈ, nuˇ cuˇ g'uiˬ mui kaꞈ, coffee mui kaꞈ keu-a ve k'oˆ ve three in one k'oˆ leh teˇ htiˇ te-a ve k'oˆ ve hk'e teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ kaꞈ le five in one, haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ ceuˬ ngaˇ ceuˬ hkawꞈ taˍ ve yoˬ. Chi ve ngaˇ ceuˬ lehˬ, haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve htaꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve awˬ lawn peu teˇ maˬ lehˬ, aˬ htoꞈ ma le. Haꞈ pehnˇ ve lehˬ, dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ ve yoˬ ce. Makrothumia tehꞈ k'oˆ ve law le, makrothumia tehꞈ k'oˆ ve dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ ve, dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ ve k'oˆ ve chaw nyi ma zuhˬ ve hk'aˬ hk'e ve htaꞈ k'oˆ ve le k'oˆ k'o, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ kaˍ lo caˉ daꞈ k'aw daꞈ leh tawˇ yaw daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, haˆ haˆ nyi ma maˇ zuhˆ, haˆ haˆ nyi ma maˇ beuꞈ leh nyi ma zuhˬ ve. Chi pa taw chi paˇ chi ma nyi ma zuhˬ jaˇ k'oˆ laˇ k'o lehˬ, oˇ yawˇ lehˬ maˇ beuꞈ puiˉ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw chi chaw haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ cawˬ ve pa taw hpehꞈ ve ce. G'uiˬsha kaꞈ dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ leh yeunˇ hkanˍ ve pa taw, yawˇ ve awˬ yanˇ haˆ haˆ maˇ gaˬ la ve yoˬ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ luˬ leh venˇbaˆ dawˇ hpfuhˇ piˇ dawˇ leh tehꞈ, 1 Peˍtruˆ ka naˉ ve 3 ka naˉ 9 awˬ hk'aw lo kaꞈ k'oˆ taˍ ve. Chi pa taw G'uiˬsha yeunˇ hkanˍ chehˇ ve, G'uiˬsha dawˇ zuhˬ ve k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui maˇ luˬ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui chaw teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ kaˍ lo caˉ daꞈ k'aw daꞈ htaˇ, nyi ma dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ cawˬ ve k'o, chi awˬ haꞈ pehnˇ ve chaw, haꞈ pehnˇ ve cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ hpehꞈ ve. K'o nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ leh ha k'aˉ puiˉ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ ve awˬ hk'aw lo ha k'aˉ puiˉ ve tehꞈ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ, ma ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'oˆ teˇ k'o, shu htaꞈ awˬ bon te piˇ puiˉ ve, nyi ma nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ cawˬ leh shu htaꞈ ha k'aˉ leh ga piˇ puiˉ ve teˇ ceuˬ htaꞈ k'oˆ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ yaˍ suˆ le 100 hk'awꞈ hpaˆ ve awˬ yanˇ htaˇ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ Christiano le, Christiano tehꞈ kuˬ taˍ ve ce. Christiano tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'aw leh, ယဉ်ကျေးသိမ်မွေ့ ve naˉ ma hkawˇ k'o, a nyi ma nuˇ nehˬ leh haꞈ pehnˇ leh yawˆ yan puiˉ jaˇ ve chaw tehꞈ k'oˆ loˬ naˉ. K'o chi hk'e le ve nyi ma nuˇ nehˬ ve chaw chi awˬ hk'aw Liꞈ hpu hk'aw nyi k'o, Moˉseˍ lehˬ nyi ma nuˇ nehˬ jaˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ ce. Shu htaꞈ ha k'aˉ piˇ puiˉ jaˇ ve, shu htaꞈ ga piˇ puiˉ jaˇ ve, shu htaꞈ na g'a piˇ puiˉ jaˇ ve. K'o ရာဇဝင် awˬ hk'aw nyi k'o, Aˍmeˍriˆkaˍ ve သမ္မတ 16 g'aˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve Aˍbraˍhanˍ Liꞈkunˉ hpehꞈ ve, nyi ma dawˇ zuhˬ jaˇ ve, nyi ma nehˬ jaˇ ve, shu htaꞈ na g'a piˇ puiˉ jaˇ ve. Teˇ pawˆ htaˇ Liꞈkunˉ htaꞈ D.M. Stanton meh ve chaw teˇ g'aˇ chi awˬ ve caꞈ mawꞈ lonˉ naˉ chaw hk'e le ve caꞈ mawꞈ lonˉ teˇ ceuˬ mawˬ gaˇ k'o, shu geh taˇ ca nyi, Aˍfriˆkaˆ taˇ k'ai, ngaˬ hui geh laˬ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn k'o, Aˍbraˍhanˍ Liꞈkunˉ chaw paˆ tcuhˇ kaꞈ buiˇ te yawˇ awˬ shehˍ hpaˇ nyi k'o caꞈ mawꞈ lonˉ hk'e le cawˬ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ hk'awꞈ nawˉ gaˬ leh Liꞈkunˉ chi yawˇ သမ္မတ hpehꞈ chehˇ ve, president hpehꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, D.M. Stanton htaꞈ maꞈ hpawˇ lo ve awˬ hoˉ chehˇ kuiˬ lo yawˇ tcuh piˇ ve yoˬ. Chi pa taw shu k'oˆ piˇ, nawˬ htaꞈ hk'e ceh ceh k'o hk'aiˉ pehˆ chehˇ ve chaw htaꞈ pa taw nawˬ kanˉ chi tcuh ve le. D.M. Stanton chi ve awˬ hk'aw leh maꞈ kanˉ caˉ daꞈ leh yawˇ cheuˬ jaˇ ve pa taw ngaˬ yawˇ htaꞈ tcuh ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Oˇ ve pa taw chi hpaˇ D.M. Stanton kaꞈ Liꞈkunˉ htaꞈ nyi mawˬ kuiˬ k'awꞈ pai leh Liꞈkunˉ suh ve awˬ yanˇ htaˇ, miˬguiˬ hk'oˆ lo uiˍ jaˇ ve awˬ hoˉ naˬ teˇ g'aˇ choˬ kaˬ lo zuhꞈ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, oˉ k'oˍ pui ve yoˬ tehꞈ, oˉ k'oˍ k'awehꞈ te leh taˍ uiˍ piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. K'oˆ gaˇ ve, Liꞈkunˉ ve yawˇ ve nyi ma hk'aw lo shu htaꞈ ha k'aˉ piˇ ve, ha k'aˉ puiˉ ve hk'aw lo yawˇ awˬ hk'aw lo shu htaꞈ k'oˆ pehˆ yaw pehˆ taˍ pehˆ ve maˇ cawˬ. Nyi ma nehˬ lehˬ taˍ ve, shu awˬ bon te piˇ puiˉ ve chaw hpehꞈ ve. Chi pa taw haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, shu htaꞈ awˬ bon te piˇ puiˉ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. K'o shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o, haꞈ pehnˇ ve lehˬ maˇ hkawehˇ puiˉ, maˇ caˆ meuˍ puiˉ, nyi ma uiˍ ve mvuh maˇ cawˬ. Haꞈ pehnˇ ve chi maˇ hkawehˇ puiˉ ce. Hkawehˇ ve k'oˆ ve chaw eˍ daꞈ ve shawˍ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Eˍ daꞈ leh shawˍ daꞈ ve, pehˬ daꞈ ve, fuiˍ daꞈ ve teˇ ceuˬ chi awˬ bon maˇ cawˬ. Aˉ ceˬ lonˉ nyiˇ hkeh cawˬ ve. Nyiˇ hkeh hkeh kaꞈ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ eˍ daꞈ ve, ponˬ mvuh jaˇ ve, awˬ g'aˇ cawˬ jaˇ ve, ponˬ gaˬ jaˇ ve, vaiˇ jaˇ ve k'oˆ daꞈ leh, teˇ hkeh chi awˬ hkawehˉ ve ceˇ. Chi pa taw leh, yawˇ kaꞈ ngaˬ hk'e taw taw te g'a ve, ngaˬ hk'e le maˇ te g'a tuˬ te piˇ-a k'oˆ leh, aˉ ceˬ lonˉ teˇ hkeh chi hkaˆ bawˆ paˍ teˇ g'aˇ geh laˬ ve ceˇ. Hkaˆ bawˆ paˍ k'oˆ piˇ ve, Aˉ ceˬ lonˉ teˇ hkeh ngaˬ teˇ eˍ laˇ ve, chi pa taw ngaˬ hk'e le maˇ gehˬ tuˬ pon nawˬ hkaˆ te cawˇ a ciˉ bawˆ ce laˇ k'oˆ piˇ ve. Oˇ ve htaˇ hkaˆ bawˆ paˍ chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ piˇ le. Aˉ ceˬ aꞈ bawˆ heuˆ gaˇ k'o, ngaˬ ve hkaˉ ceˬ aꞈ aˉ ceˬ ve tawˍ laꞈ k'oˉ awˬ mvuh teˇ mvuh teˇ mvuh maˇ nehˉ k'o maˇ hpehꞈ k'oˆ piˇ ve. Oˇ hk'e k'oˆ k'o leh yawˇ awˬ mvuh teˇ mvuh htawˆ ce piˇ ve, awˬ mvuh oˇ ve hkaˆ ce aꞈ le nehˉ leh bawˆ peuˬ-a htaˇ, oˇ ve awˬ hkaˆ ce awˬ chi aˉ ceˬ ve awˬ mvuh paˇ pa taw hteˇ maˇ k'ai naˉ, maˇ k'ai leh co aˉ ceˬ maˇ heuˆ. Chi pa taw leh awˬ hk'aw leh aˉ ceˬ aꞈ chi ve aꞈ bawˆ heuˆ tuˬ awˬ pon awˬ mvuh teˇ mvuh peuˬ teˇ mvuh peuˬ teˇ mvuh peuˬ teˇ mvuh g'awˬ htawˆ piˇ leh, awˬ leh meuˇ tawˍ laꞈ k'oˉ awˬ mvuh kaꞈ htawˆ piˇ peuˬ kaꞈ aˉ ceˬ aꞈ bawˆ maˇ heuˆ. Oˇ hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ, hkaˆ bawˆ paˍ chi aˉ ceˬ lonˉ awˬ mvuh maˇ nawꞈ ve chi ve htaꞈ a yehˬ yuˬ k'ai leh aˉ hk'aw lo le tiˇ caˇ sheˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve awˬ shu aꞈ hkawehˉ leh luˬ tuˬ te ve k'o, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o, yawˇ ceh tiˉ g'a luˬ e ve. Chi pa taw hkawehˉ ve teˇ ceuˬ chi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ cawˇ lawˬ. Daˍviˆ htaꞈ hkawehˉ ve Sawˉluꞈ lehˬ, jawˇmawˇ te-a kaꞈ nyi ma maˇ sha ve hk'aw awˬ leh meuˇ g'a luˬ g'a sheˆ k'ai taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Tawˇ naˉ liꞈ ka naˉ 14 30 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hkawehˉ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi awˬ muꞈ ku awˬ hk'aw lo cawˬ la ve a naˍ htaꞈ shuˍ ve ceˇ. Yawˇbaˍ liꞈ ka naˉ ve 5 ka naˉ 2 awˬ hk'aw lo chaw htaꞈ suh piˇ lawˬ ve yoˬ ceˇ. Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ ve 3 14 15 awˬ hk'aw lo hkawehˉ ve nyi ma chi neˇ haiˬ Saˍtanˍ geh laˬ ve yoˬ ceˇ. Chi pa taw hkawehˉ puiˉ ve chaw teˇ g'aˇ geh haꞈ pehnˇ ve maˇ cawˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha chi haꞈ pehnˇ ve, haꞈ pehnˇ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ shu htaꞈ maˇ hkawehˉ puiˉ. Awˇ maˬ teˇ maˬ, maˇ caˆ muiˬ puiˉ k'oˆ ve, caˆ muiˬ ve k'oˆ ve chaw a shu yawˇ awˬ to htaꞈ dawˇ uiˍ gaˇ uiˍ ve htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ htaꞈ pa taw, paw sha ve htaꞈ pa taw, awˬ meh bvuhˬ ve htaꞈ pa taw, awˬ shehˍ hpaˇ awˬ shehˍ ma daꞈ ve htaꞈ pa taw, teˇ hpaˍ hpaˍ caˆ muiˬ puiˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ caˆ muiˬ ve maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, hkawehˉ kaꞈ taˇ hkawehˉ, taˇ kaꞈ taˇ caˆ muiˬ. Awˬ leh meuˇ ngaˇ maˬ teˇ maˬ k'o, nyi ma uiˍ ve mvuh ve kaꞈ maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Nyi ma uiˍ ve mvuh ve k'oˆ ve teˇ hpaˍ chi awˬ hk'aw leh, shu htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ puiˉ ve, yaw puiˉ ve, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ dawˇ uiˍ gaˇ uiˍ puiˉ ve nyi ma cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, nyi ma uiˍ ve mvuh ve maˇ cawˬ k'oˆ laˇ k'o, yawˇ chi aˬ htoꞈ ma le, nyi ma nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ cawˬ ve k'oˆ gaˇ ve yoˬ naˉ. Haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo nyi ma uiˍ ve mvuh ve maˇ cawˬ. Aˬ htoꞈ ma cawˬ le, nyi ma nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ cawˬ ve yoˬ. Teˇ pawˆ htaˇ, India mvuhˇmiˬ lo shaˍsaˍnaˍ kanˉ te taˍ ve Uriah Carey geh lo chaw teˇ g'aˇ chi laˬ ve le. Yawˇ chi awˬ paw sha ve chaw hpehꞈ ve pa taw, Uriah Carey htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Chi hpaˇ awˬ hk'aw leh haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ hpehꞈ ve, hkuiˉ nuˆ tawˇ caˇ paˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh k'oˆ pehˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ, shaˍ lonˉ Uriah Carey chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ le, Ngaˬ haˍ g'awˇ yaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hkuiˉ nuˆ tawˇ caˇ paˍ maˇ heˆ awˬ. Hkuiˉ nuˆ awˬ piˍ kuiˇ paˇ awˬ ve cheˆ oˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ gu tawˇ paˍ ceh hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'awꞈ k'oˆ hk'awꞈ piˇ ve k'o, k'oˆ gaˇ ve, caˆ muiˬ ve hkuiˬ muiˬ ve maˇ cawˬ. Shaˍ lonˉ hpehꞈ kaꞈ nyi ma nehˬ lehˬ taˍ puiˉ ve k'o, k'awꞈ nyi ma uiˍ ve mvuh ve maˇ cawˬ. Chi pa taw haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ, haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ g'a cawˬ ve awˬ ceuˬ chi aˬ htoꞈ ma ve le. Haꞈ pehnˇ ve lehˬ, dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ ve g'a cawˬ ve yoˬ. Ha k'aˉ puiˉ ve g'a cawˬ ve yoˬ. Maˇ g'a hkawehˉ puiˉ, maˇ caˆ muiˬ puiˉ, nyi ma uiˍ ve mvuh ve kaꞈ maˇ g'a cawˬ. Chi hk'e ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ k'o, ngaˬ hui lehˬ awˬ tehˬ awˬ na haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ peuˬ tehꞈ yonˍ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve, sheh k'ai laˇ ve awˬ bon awˬ hawˉ lo teˇ haˉ ma zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'a zuhꞈ g'a jehˇ taˍ ve hk'e daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw lo g'a nawˇ la peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ cawˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ peuˬ. Haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo cawˬ ve daꞈ hkuiˇ ja hkuiˇ, nyi ma taˍ hk'aˇ teˇ hk'aˇ dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ leh, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ ha k'aˉ leh gaˬ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ shawˉ mvuhˇ htiˇ la ve te leh mvuhˇ hk'a hpeuꞈ ngaˬ hui g'a toˇ g'a yiˬ g'a k'ai g'a laˬ leh g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Chehˇ a cawˬ sha tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ. Cuˇ yiˍ maˍ yiˍ kaꞈ piˇ laˇ. Kanˉ te g'a tuˬ ve awˬ bon kaꞈ k'awꞈ caˉ leh naꞈ laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma g'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui loˍ chehˇ ve, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ, veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ, yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ kaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e ngaˬ hui geh lo G'uiˬsha naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a k'oˆ yaꞈ, maˇ g'a yaw yaꞈ, maˇ g'a te yaꞈ hpehꞈ tuˬ, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh uˉ peunˍ leh haꞈ shaˉ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi hk'a te hk'a dawˇ hk'a k'oˆ hk'a yaw ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha nyi ma cawˇ leh daꞈ ve awˬ ceuˬ ceh tiˉ ngaˬ hui geh biˇ la tcuh laˇ-oˆ. Naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ha k'aˉ leh gu na laˇ sheˍ. Dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ nyi ma luˬ chehˇ ve yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ hk'aw lo haˍ kuiˬ cawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ ve hk'aw lo ponˬ laˇ hpehˇ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi loˍ ve chehˇ cawˬ sha ve caˇ mehˍ zuhꞈ mehˍ ve awˬ bon, mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇpa teˇ hpaˍ, mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi hpfuhˇ kuˆ nyi teˇ hpaˍ loˍ chehˇ ve teˇ nyi pon teˇ nyi loˍ ve awˬ bon, awˬ hpawˇ awˬ miˇ awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ coˇ caˇ leh uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh te chehˇ ve kanˉ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve pa taw uiˍ la daꞈ la ve awˬ bon teˇ hpaˍ leh, ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ i ve htaꞈ taˍ leh uiˍ ve hk'a gaˬ, cuˇ yiˍ ca ve henˇ ve jawˬ ve kanˉ te ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ bon g'a hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha geh bon lawˬ ve yoˬ. Yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ to hu uiˍ g'a htawˇ nyi ma hu uiˍ maˇ g'a. G'uiˬsha ceh tiˉ ga laˇ g'a ve pa taw, yaˇ hu duˬ hu kuiˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ leh yaꞈ nyi teˇ nyi yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ G'uiˬsha piˇ laˇ sheˍ. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui htawˇ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ teˇ nyi ma kanˉ te puiˉ hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. K'oˆ ve yaw ve te ve dawˇ ve k'ai ve laˬ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ hpehꞈ tcuh laˇ. Ngaˬ hui ve yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehˇ laˇ. A shaꞈ teꞈ ve htaꞈ uˉ peunˍ haꞈ shaˉ leh sheh k'ai laˇ sheˍ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chehˇ a ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Oˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ-oˬ, nawˬ htaꞈ ngaˬ haꞈ jaˇ. Nawˬ htawˇ ngaˬ htaꞈ haꞈ chehˇ. Ngaˬ shiˍ ve nawˬ haꞈ pehnˇ ve chi ngaˬ hk'oˆ biˇ sheˍ chehˇ. Chi htaꞈ ngaˬ g'a mawˬ htaˇ, haꞈ jaˇ k'oˆ haꞈ ve Yeˍsuˆ haꞈ ve htaꞈ g'a miˇ ve maˇ cawˬ. Ngaˬ bon yawˬ mehˆ g'uiˬ tawˆ ngaˬ shiˍ ve, yawˇ a loˍ maˇ te, yaꞈ hk'aˇ yawˇ haꞈ chehˇ. Chi htaꞈ ngaˬ dawˇ nyi htaˇ, haꞈ jaˇ k'oˆ haꞈ ve, Oˬ Yeˍsuˆ, nawˬ htaꞈ ngaˬ haꞈ jaˇ. Ngaˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ nawˬ htaꞈ haꞈ tuˬ yoˬ. Ngaˬ awˬ to nyi ma, ngaˬ ve a shaꞈ htaꞈ htawˇ, hk'a peu-eˬ nawˬ htaꞈ tiˉ piˇ gaˇ ve, nawˬ k'oˆ piˇ hpehꞈ ve. Ngaˬ geh hk'a cawˬ ve daꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ lo k'oˆ piˇ tuˬ yoˬ. Yuˬ hpehꞈ-aw. Ngaˬ ve nyi ma hk'aw Yeˍsuˆ-oˬ, nawˬ htaꞈ teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi haꞈ jaˇ k'oˆ haꞈ ve, Oˬ Yeˍsuˆ, nawˬ htaꞈ ngaˬ haꞈ jaˇ. Ngaˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ